Cluiche. Tá sé ag stella báistí taobh mu. Tá fullach bíag á dhéanamh ag na páistí. Tá Neil sa chofra. Tá Saoirse faoin labba. Tá Kevin faoin mórd. Tá Dara taobh hir den duras. Tá Sorcha taobh hir den churtín. Ceistena. Ceist a héan. An bhfuil sé ag stella báistí. Ceist a dó. Cad atá siúl ag na páistí. Ceist a trí. Cá bhfuil Neil. Ceist a ceathair. Cá bhfuil Dara. Ceist a cúig. Cá bhfuil Sorcha. Cluiche means game, so tá sé ag stella báistí taobh mu. It's pouring rain outside. Tá fullach bíag á dhéanamh ag na páistí. So hide and seek is being done by the children. So they're playing hide and seek. Tá Neil sa cofra. Neil is in the cupboard. Tá Saoirse faoin labba. Saoirse is under the bed. Tá Kevin faoin mórd. Kevin's under the table. Tá Dara taobh hir den duras. So Dara is taobh hir, which means behind the duras. And tá Sorcha taobh hir den curtain. And Sorcha is taobh hir behind the curtain. So there's a few words there. Faoin means under. Sa means in. And taobh hir means behind.